There is no way nizandixela uba umayeni bethunane bengakhange akhe azitshize ngento before aye kula 50th birthday katata uMusa Mseleku, because wow, andiyazi into ebenza wade wanqandwa nonqandwa molweni ndanamkela kuMama Mgobhozi TV. So ke bethunani tata uMusa Mseleku ke ku 50th birthday yakhe bekukhona abantu ke ebebethetha, kukhona ke nenkosi uCele ekuthiwa yifriend eye yathetha ke kakuhle ngotata uMusa Mseleku, ichaza ke uba ungumntu onentlonipho kwaye intlonipho yakhe eza kumvulela amasango kuzo zonke izinto azenzayo. Watsho ke wathi bayayikhululekela ifemeli katata uMusa Mseleku, ingakumbi izingane zakhe, kwaye ingange nezingane zakhe zingafunda kuye zinyathele ezinyaweni zakhe. Wabeke phofu elo xesha njengoba kuthetha inkosi le, umayeni ubhizi etafuleni akasathethi akasahleki mntakabawo, uthi we hayi ke tata uMusa Mseleku uhleli ke phaa esitulweni nolwandle wade waphakamisa isandla wathi ucela uba kuthuliswe umayeni. Inkosi iyathetha, yabe ke phofu inkosi ithetha ngentlonipho. Ndiqonda uba inoba kuthiwa umayeni akanantlonipho ngoba ke ibesithi ke ingangenengane zikatata uMusa Mseleku zingafunda ukuba nentlonipho njengaye. Naku ecaleni kuyanqandwa unkosikazi wakhe, yabe ikhamera ithe ntsho kumayeni, wabe umayeni esithi yho asisakwazi noba singahlafuna ngoba ikhamera ihleli kuthi ithe ntsho uthi kulokho ithe ntsho uyavakala njengoba ke phofu ethetha kuthetha inkosi le. Hayi bethunani uShibase, kwenzeka ntoni sana caba akasenaxesha akakhathalanga uhleba nezo khamera ngoku enxibe imike. Phofu uyahleka, ndiyabona utata uMusa Mseleku kudala emjongile wade wathi hayi bethunani makathuliswe, inkosi iyathetha. Phofu ke bekusandothetha uMpumelelo before ispeaker esi, andiyazi ke khangathetha nakwidayari yakhe aphawule kwinto ethethwe nguMpumelelo esithi yena kwabo kuthiwa libhubesi, kwaye echaza uba kwabo zininzi izinto engazithandiyo nangoku zikhona into ezenzekayo angazithandiyo. Khangaphawule ke umayeni kwidayari, only uMangwabe kunye noMacele abe baphawula kuloo nto leyo. But anyways bekhangeleke sonwabile yethu kwipati intombi yasoShabeni. I'm sure usuke kwipati wabuyela back oShabeni wophola entloko, but ndiye ndafila like hayi umayeni ingathi ukhe wazitshiza ngento ayikho le. Ungathi kuthetha umntu phaa kuthe xoka kumanyelwe lo mntu, wena ubhizi uyahleka ngapha and uyangxola ude unqandwe nonqandwa ngusotheko. Anyways khanikhenitsho ke nake uba nicinga ntoni ngale nto kamayeni ethethwa kuthethwa wesi kuthetha inkosi. uMama Mgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.